Zorin dom, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Zorin dom. Da, izvolite. Milivoj Lulek, ravnatelj škole ovdje. Ovako, rekla mi profesorica Škrabalo da vas nazovem da vidimo šta je s ovim roditeljskim sastankom. Već drugi put da se niste pojavili. A ja ne znam o čemu vi pričate. Pa rekla mi profesorica, navodno da Zora već nije bila tjedan dana u školi, da vas je zvala navodno 2 puta, slala poruke za roditeljski, a da se niko nije odazvao, pa me zamolila da ja kontaktiram s vama. Ja ne znam o kome pričate. Je li to Zorin dom? Da. A recite, što ste vi njoj? Ja vam se stvarno ne mogu pomoći. A vi joj niste mama? Ne. Ali mogu razgovarati s roditeljima njenim? A ja ne znam uopće niti njezine roditelje, niti znamo tu djevojku, ne znamo ništa, mislim. A preselila se? Pa vjerojatno, ja ne znam o kome vi pričate. O Zori? Zori? Da. U Zorin domu niko ne živi. A šta su njoj roditelji po zanimanju? Ja ne znam kako da vam objasnim. Ja ne znam niti djevojku, a otkud bi još mogla znati njezine roditelje? A čekajte, šta vi radite onda u njenom domu? Kako u njenom domu? Pa Zorin dom je osnovan 1858. godine. Ma ne, ona je 2000. godište je ona. Da, i kakve sad ona veze ima sa Zorin domom? Kako ona može živjeti u Zorin domu? A kako bi mi nazvali onda dom gdje Zora živi? Zar nije to Zorin dom? Milivoja Luleka slušajte s osmijehom. U Pevecu kupujte s osmijehom.